Chashal Horonogo Kebo Borok Sani Sheb Naharwi 15 lakh rang marini Rangchakni ManwiTei 50,000 cash rang Khogwi Twlangkha Sikok bodol Patimung Ramdas Kobra para amsayo Patimung noti Tripura tu mu angkorjak tabuk police. Shalbrumno thaglia kaisa thayo Sikok habai nangmani mani khani Khogwi Twlangmani koktoma kase family hasteo asuk raknai kolmung tongmani yagulo phano Sikok rokni bangmari tebo kobang khlai nukjagai tongo Chashal horo Nogo Kebo Borok Sani Sheb Naharwi dogatala sibai 15 lakh rang marini Rangchakni ManwiTei 50,000 cash rang Khogwi Twlangkha Sikok rokni bodol Patimung Ramdas Kobra para amsayo Hoktishal fungo Patimung no lugoi Mankha nokni nokfang abo haikino asuk kobang marang marini ManwiTei Khogwi Twlang bujakmani no nugoi nukni borokni bisingo nukjak khakamung abo hai Patimung yagulono police rokno bo rohorjaka koktoma hini saka nokfang juk Arjuna Dev Burma Rangchakni cha objotong kamai kha rang bo 50,000 ga rangchak bo emni kori himana 15 lakh rongni upor cheng manan again dino samsung ka tabu te bari khana kai joton sitalang bai kheborong pon che kalang liya bai ke habo o no phang doga te talari kalang manai ting bom pokko ke habo kemno kun sonjo horo ko to sabo ro khokona abo to saimiya matam khai buni elakan boro saimanai sino elakan borong saimanai kyabo ba aron gana gini borong no bo jogajog tong no bom sike Khogwi manu no bisirong ni mane ro no nor koito thongni nok me saring ni 5টা ও থামছো ni koito ro khokona kun sonjo horo tama মানে koito ro khokona abo wati wakha wati ro kon khokana honi bata nongni ake ro no khokana boro Thế cái giờ giờ phong phẳng là thằng cái bùi tê chọn sao đó kia chúng nó sao hết rồi bà tôi cái mà nó nặng này chứ mà này bùi chúng nó sao hết tôi tay có mà này khoảng này đó phá lên như vậy là bà cái coi kia xong bùi nhau bala kongsa cái chuột đer bori chung cả chọn cái vacuum koto chọt Maka rangchen tang noi maka ring koto jorsa tongo top kuluk no pajura tongo maka ta yes dem kanye no purok tong ta ruk phani ka amsu ke rang kes ke bosik to rang kes ka 50,000 ka on ke no kabu je Khogwi tongnai no ba tam sanai boro no tam kok sanai tam bo ba ke Jasa ka pono borong Khogwi pon Twlangkha bo jasa ka pono ro phaito abono satang khai ase rangni mani bole abo haite Yangte khaksa phaising apati mungno rugai nokni nokphang rokni shanmong ashe kosto khlai azimani borokni mani khni rok kifle rifai diknei pati mungno tui police bisuk surate shakthar mungna harno abojora nokok sanai pati mungno tui chaito binaitu mungo angkhorjak tabuk police Bureau Report Chini Khorang